Wes, mari untuk toko yang pertama Bolo. Cabang pertama kita sudah selesai untuk penurunan barang. Sekarang kita menuju ke cabang yang kedua. Untuk penurunan barang lumayan banyak ya yang cabang kedua ini. Soalnya tokonya rame banget. Kalau yang cabang pertama ya rame juga, cuman untuk permintaan ke gudang itu gak terlalu banyak. Ya, nunggu lampu merah Bolo. Ya, kita langsung gas aja Bolo. Masih lampu merah soalnya. Kita sana-sana dulu. Oke, kita lanjut lagi untuk perjalanannya Bolo. Di sini daerah Karangmenjang. Kita gas.